Di panggung depan Gedung Kriya, Taman Budaya Provinsi Bali. Tentunya masih dalam rangka memeriahkan Pesta Kesenian Bali ke-41 yang pada tahun ini mengusung tema Bayu Pramana yang bermakna memuliakan sumber daya angin. Dengan bangga kami persembahkan pementasan ngelawang oleh Sanggar Seni Surya Art, Desa Adat Kedonganan, Kecamatan Kuta, sebagai Duta Kabupaten Badung. Baik hadirin, sebagai bentuk apresiasi pemerintah Provinsi Bali kepada Sanggar Surya Art, Desa Adat Kedonganan, Kecamatan Kuta, Duta Kabupaten Badung, akan diserahkan piagam penghargaan oleh Panitia Pesta Kesenian Bali ke-41. Tengelang limo to kengkeng. Tengelang limo to. Idan limo neken. Idan neken kan. Idan neken kan jani apa sing ada no eh. Man? Sedruk kan masih sono. Iya. Oh, sangat lah, lagi menikmati hidup tuh lama. Hidup cepok. Awe. Panak banyak sukses terus apa? Sukses panake. Panak banyak sukses, udah gue betul, menikmati hidup ya. Kuda kalah panak. Lu. Wih, lu. Lu banyak sukses. Wani-wani ya. Sing ada ngoyong rumah. Dija pegawe panake? Oh, paling kali Kalimantan. Oh, sukses ada itu Kalimantan ngoyong. Bisnis minyak itu. Oh, apa wit gitu? Yen nak di Kalimantan lah bisnis minyak paling sing ngelah Pertamina. Elek-elek Pertamina. Kengken. Umahan pemerintah kan. Man apa bisnis ya, eh? Tukang sumur bor itu. Yang penting kan megawe kan, Cek. Metak, kadang cang ninggal kan. Berdua di Lampung. Berdua di Lampung. Lampung kan. Apa bisnis ya? Bisnis itu. Apa tuh? Bisnis karet. Oh, karet. Karet. Yen karet paling sing ya ngadep ban mobil tuh. Ah, leblek ban mobil. Apa? Dagang kembung-kembungan. Rumah sakit aja ngorto nih. Yang penting kan karet, ya kan, Cek. Takon cuma apa bisnisnya karet, kadang kembung-kembung tadi. Tadi besah tibih mobil kembung polo nih. Dagang kembung-kembungan, ane paling cerek kan? Ane nyamanan. Oh. Ini di Kuta, guys. Oh, pariwisata. Kalau terus kak ngirim pipes kan, Cek. Panak gelah udah ngejah. Ah, dalam ini, oh, ngirim cang pipes gitu. OTC mau megawe udah, kak ngirim apa, ngirim pipes ke katang. Awak sayang ke panak semua. Dalam masih panak. Kesuh, kesuh. Dewa Ratu. Ini kecang, kecang. Sejuk nih, dong, gila ya. Sejuk ya, sejuk. Yo, sejuk. Andan lumampah silang Sunda, kena umpu Sunda. Nggih, gitu, cari tahu. Luir kuatini wah. Sing galah risa perdilah. Kelawan yun. Kaya kayen saturan sirang, Yai. Ada. Pejalan keke. Muhun, muhun sirang kaka. Sira Yai Trubipraya, hanya letegi kang. Sira. Wah. Ira sing isingan nika kaka. Uryapan lumikat anu taru. Kalpawreksa kalawaning taru wandira. Oi, Dewa Ratu, gedé-gedé budak. Taru agung. Mawas juga di Pramana. Wadah. Ya. Wah. Ya. Api, api, api. Iya, kima bener kaya, kaya di saturan sirang, Yai. Maksud tadi atur Yai. Wandira kadegerken kalpawreksa. Wih, pingin kelawan kepah kepuh. Kalpawreksa pinaka Hyang Hyang Parwataken buta kala jin sétan muang dedemé. Wandira. Wandira. Pinaka Hyang Hyang Parwataken déwata. Oh, para déwata. Déwata kelawan buta buti nunggal. Yén ditu lantas nglarang ané madan yasa kéné, ampek dadi di tanang bayu. Ya, masih kedadua kelwatan. Panugrahan déwata, pilih-pilih panugrahan buta. Yén suba kéto, nyén kal bani, nyén paling diriké, ongkon magbag sirang Sunda, kén upu Sunda. Nah. Kénten sampun. Duh, sing ngaduang pemimpin ané, eh. Betul. Déwata nawa sanga tan hana wani. Oh, bener, oh, bener. Urut. Ya. Kuat mapas kesediaan. Bener, iya. Hei. Ha. Lama kane tan sebelum Sang Hyang Baskara Dipati. Angulati dadi di kandang lumu. Jadi, Lah, sampun. Iya, iya. Sampun, sampun. Wih. Ya. Pariusamangkana mediata kumege kanan-kanan karya. Tumedek sira Hyang Wurasari. Caritayang mangkin para watek Widyadara, Widyadara. Para watek kandang saja. Daya tansah ngiring inggih Ida Hyang Sinupun Sang Dewi Lila. Rambut panjang tenang sama. Pengacapan itu bisa menarik ke yang-yang. Maka tak kenal. Durus. Tapi coba Ratu. Ling sira sang. Uduh. Ini aja manut titah para watek Dewata Serengga. Manira bakal ngoda Sang Nata Kaya. Sang Prabu Sunda, Sunda kelawan ing Upasunda. Gumanti sregep pipi, ciptayang bakti. Gumanti sida ngoda, ngoda Ida Sang Nata Kaya. Pakula. Hari kapan wikanan ampial ri sementah ira sang Dewata. Dewata kaya uratan. Tengah lautan-lautan. Lautan ajak mengejar. Metangi beli metangi. Yén kayun beli metangi, jeg awai ring. Riwus mangkana tegep yasaning sira Sang Narada. Singgih Ratu Paku. Tan sida waduh titiang. Nanging samadin Ida Sang Hyang Nata Kala. Uduh bibi. Dadi bisa nang kala. Desa Banggang manira bakal ngoda sang nata kayun. Kemo mawantun budal, mawantun budal. Bakul. Mamuin kekanane kaniaka sedaya. Wonten ing kanan kekanane. Riwus mangkana di kekanananira praksari sedaya. Ngadeg semaranira. Anggo otang sira pramada. Aduh, ayo, ayo. Nih, nih, dolah, kok. Tuh. Gagal. Gagal semedi ulian cewek. Ngoyong, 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 dewa, ngoyong, dini. Leh. Dong. Tuh, tuh, tuh. Ling sira Sang Dewi. Ratu Sang Prabu Kala, Sang Prabu Suna kelawaning Upasuna, Ratu. Titiang wantah ngiring linggih Ratu. Kemawon, cipnayang kapurusan Ratu. Aduh, kesiap-kesiap aja. Adi. Adi bagus. Nggih. Saget beli suba mawanti-wanti ngenika kapining adi. Oh, kadang saya goreng. Rikalaning dikalanan angon dadi kandang yasa. Betul. Tunggal kena dadi kandang pramana. Bangsa ngubah yasan dewa. Mara ada nak luh jegeg mune bejak ubah. Terus ini jadi. Pang sing beli duka kapining adi. Nah, sing kene. Kewala kene. Rahayu, jani kéngkén jani ning. Paragan linggih déwata kelawaning duta kala. Saja, saja. Sangkaning panunggalang bayu pramananing manusa, macina kasidian Déwa Widiné. Benar.